pano pa Malawi watu. The subsidy, reducing the price of fertilizer. Yes, sir. Others are doubting if fertilizer can be sold below 5,000 kwacha price. You tell the doubting Thomases. Yeah. No, sometimes we use that phrase. Speaking like a pastor. You tell everyone that doubts that they should no longer doubt. We know who imports fertilizers. We know where they get these fertilizers. We know how much they pay for these fertilizers. They are the ones who have actually assured us that this is a doable thing. Below 5,000 price. I just said so. It's doable. Yes, sir. You better believe it. Because others are thinking like it's a campaign gimmick. No. Matibanji. Mukavota. Mumayembekezera kuti amene mwavotera aja apange chani kwenikweni. Yes, mafusa labwino kwambiri. Yes. Zingatheke zonena kuti ayendere khomo ndi khomo no. Yes. Komano manifesto jamane na pa makampeni aja jamene timafuna kuti asikwanirita. Okay. Yes, asikwanirita like yambuyo mo ndipo kaiwe chimene chinachika Palibe chimene? Palibe chimene chinachika cha nzeru ma manifesto ambuyo boma lalo pano bali. Sara chitetu ndi chimodzi chokha. Ine sindikutha kuloza po chimodzi. Ada akuuza ni kuti cha? Misana ruza zonena kuti fertilizer zagula pa 4,000. Aza anaruza zonena kuti azalemba nyamata ntchito 1 million. Mdziko muno muli nkhani zambiri ndipo nzofuna umakhala maso osagona kwambiri chifukwa zinthu zikuchitika very fast. Nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Anthu ambiri akuti ataya chidwi chochuluka pa nkhani ya zovotavotayi. Kudetsaku kudali masankho koma akuti anthu ambiri adalibe nazo atendi sadapita kukaponya voti. Timafuna tikambirane mofatsa kuti kodi chikuchitika nchani chifukwa mukumbukiranso kuzombanso anthu adalibe obwera kudzaponya voti. Mungatifotokozere mavuto anu kuti nchiyani chimene chikupangitsa kuti anthu musakhale mchidwi ndi zovotavotazi. Abanda mwasera bwana. Ndaswera kaino amayi. Ndaswera bwino dofe mpaka kumzuzu. Tiyankhule na mpaka kumzuzu. Ndithu anthu fetinatopa bale. Kutopa Mungu ayikitsa anthu papando kuti azidya bwino. Uyiwala amene wayikitsa pa mpando. Obanda anthu panopo azindikira. Ukuzani ena ngatawunikira mavoti awo anthu kunoko koma ndeyi zikhabe zovuta. Mukati adayiwala wanthu chimachitika nchiyani kwenikweni? Nanga sizimakhala zonena kuti anthu timayika pa mpando kuti mina zinthu zisinthe. Koma zimasapezeka zonena kuti kusintha kuja timangosintha family yawo. Basi. Inako anthu kumadandaula. Angodya ndi apabanja awo? Basi mafamily yawo. Ena senkumalira mbuyomu. Ye mavoti athamakhala angolowa madzi chanzerwa makhala palibe. Mumayembekezera kuti mukavota owavoterawo atani kwenikweni? Matibanji. Mukavota mumayembekezera kuti amene mwavotera aja apange chani kwenikweni? Yes, mafusa labwino kwambiri. Yes. Zingatheke zonena kuti ayendere khomo ndi khomo no. Yes. Komano manifesto jamane na pa makampeni aja jamene timafuna kuti asikwanirita. Okay. Yes, asikwanirita like yambuyo mo ndipo
palibe chimene chinachitika pa nzeru. palibe chimene Palibe chimene chinachitikapo cha nzeru mamanifesto ambuyo boma lalowa pano pali. sadachitetu ndi chimodzi chomwe Ine sindikutha kulozapo chimodzi. adakuwuzani kuti cha Misana tiuza zonena kuti federations zagula pa 4,000. Aza anatiuza zonena kuti azalemba nyamata ntchito 1 million. Zinachitika. Andino awawa ndenda amene ati kheratu mitima olokuti ziganizo zovota panoponde ya nati unonga moyo yake. sizimene munkayembekezera Sizimene tinkayembekezera ayi. Ndikukuwuzani. amphaka ku Nzuzu ndikufuna ndikuyamikeni chifukwa chopeza mpata wotimbira madzulo ano. Zikomo kwambiri basi. Zimatha. Kuno kukasungu dzina lanu amfumu. dzina langa ndine mali Mbewe. Tiyankhuleni Mbewe kukasungu. Idi yovora natsika. Chifukwa chakuti tinawuzidwa kuti tikavora bwino molongosoka. Vori yati tikhala chivolovolo kapena njira yopitira ku Kenani. Ndiye ku Kenani kuja adapita ndi anthu ochepa. Pafupi anthu chikisire chakuti kapena handide chakuti amene adapita ku Kenani. Ifeto tikali kulikukulu konkuja. Ndiyo tidaona kuti apa palibe fuwaso yote tizingora ukangira kumba kuchipinda mseru kutika mujirira ndamanga mujakulira maji. Ukankhira pumbwa kuja? Kuchipinda. Oho. Ya, kuti azikati chipinda kumene kuseru kutika. So ku Kenani anthu kuti zimene zikhazikika pakusagota kuti zivota Okha. ku Kenani anthu anapita koma ochepa. Anapita anthu ochepa. Ata amene. My MP, 290 yakuti, nduna pari yakuti, akuresident ndazawo ndazibayanda ndima family yawo, kulimene limene ku Kenani. Ya, koma ifeyo tili kuigubuto. Amene adapitawo mwati tabwerezaniso? Amene adapita ku Kenani ndi my MP, 190 yakuti. Amene wadakalowa ku Kenani. Amene adakalowa ku Kenani. President ndi nduna zawo ali ku Kenani. Ifeyo tikali kuigubuto. Ya, ndiyeda atizipanga za kuigubuto komweko. Akuigubuto azipanga za kuigubuto, aku Kenani azipanga za ku Kenani. Pano zakuja gaga rere kuigubuto kuno, gaga ndamere kuja mizimu, mango ndamene kuja, nanga mangozo zikataizije jani kuigubuto kuno. Kuigubuto muja mango? Tuja mango zotika panopa. Nditulira bamba. Foni yanu ndiyofunika kwambiri, paja mwati ndani paja? Amali Mbewe kukasungu. Ambewe kukasungu mwatilemekeza kwambiri, mutiperekera mtendere ku nyumbako. Wafika. Zimatha wawa. Kudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Ena kuno ndi muli Longwere kuna Thenje. Dzina lanu kuna Thenjeku. Ena ndine Joseph Manyetera. Amanyetera takulandirani m'bwalomu mwayimva nkhani? Ndalimva nkhani. Tiyankhuleni Amanyetera. Ifero adaya chidwi ya yoga ndituwa ntolewa. Ifwa chazo jira zao. Analilonjeza zamine wa kuri ndeu fereleza titakula pa mtengo chika wambi. Komo banopa. Tumba la fereleza kuri okoza bana ine ndi samate nyama muzinda wali Longedwa bana. Tiyankhuleni kuli Longwe. Abana nene jonji. Imene anthu akubwerera mbuyo. Twavotera dindo athu choti. Adindo tuwa sachita zimene amalawi akufunayo. Ndikuta kukumbukira bwino lomwe nthawi yomwe timavotera dindo athu amanama kwambiri ngati mwina mwake tikayika pa mpando azikwanirisa. Ndipatseni chitsanzo cha kunama kumene mukunena kuti adindo amanama. Chabuna bwana. Yes.
ndipereke chisaza kwa atsogoleri athu amene akuti tsogolera pano. Mukuziwa bwana anatinamiza zinthu zambiri kupekereza amanene ngati ali ndi kampani kuti akangokhala pa mpando muja ayuza kampani yawo ija kuti tsopano yambani kwatumikira Malawi pa mtengo omwe imanena pa nthawi ya kampeni yanga. Ananena zinthu zambiri kwa basi zoti mmene pano zuwa lija likhoza kulowa komanso anzanga akhoza kulephera kulowapo pamene papa. Kuti mukhoza kuyamba kuyankhula pano mpaka 6 koloko? Mpaka na 6 koloko ya mmawa. Ya osati ya madzulo ano koma ya mawa? Ya mawa bwana. Ndira bwana. Ndiye ineyo ndamuzi wa munthu woti zomama yankhula pa nthawi ya kampeni watinamiza. Ndiye ineyo olwate ati voti ili mmawa. Munthu ameneyo sindingamvotero waboza. Chifukwa choti zili ngati kunena kuti akunena kuthupi kokha koma kumzimu kulibe zinthu zimenezi. Amanena kuti zinthu zomwe iwe uziyankhula zizichokera mkati mwa moyo wako kapena mkati mwa mtima wako. Chifukwa choti ifeyo munthu tikasankha woyambirira amatitsogoza ni Mulungu, amatsogolera ni Mulungu. Ifeyo tinangopitamo Mulungu atadutsa mukale. Ndiye ngati munthu utanamiza wani tanamiza Mulungu, tanamizanso munthu amene timati timuchitira zinthu zija koma titumuchitiraso pang'ono. Ndiye zimene zimapangisa kunena kuti olo atsogoleri abwerese voti yawo olo ameke ayankhule mbwana. Koma ngati munthu wachimanga mtima mwake apezeka kuti munthu uyo wachimanga olo anamizidwe ndi sopo kaya anamizidwe kuti kaya ndikupasani chakuti koma munthu mtima mwake sayiwala amati maloto sang'amba. Moti olo atabwera mmene kukuchamu kubweretsa mafuta ophikira matisheti mwina ndikathunsawu simudzayiwala? Aya bwana. Ndipo ine Amalawi anzanga ndi mboni kuyambira kumpoto pakana kumwera. Yes. Ndipo nkhoza kutsimikizana kuti atsogoleri amene singasankha aonjezera Malawi kuti ikhale pa moto. Mandimvesa atsogoleri. Ndipo chani? Ibe nakhala waire sija yafa sizazuka solo pang'ono. Palibe chinthu chanzeti chomwe chikuyenda nziko muno ayi. Kwawo ndi kusangalala iwowo akazawo ndi achanawo kuti aoneke bwino kunyumba kwawo. Atsogoleri tikasankha pa mpando timachitira chilichonse kuachesa kuazeka chilichonse iwo osatenga ndalama yawo anthumba kukagula chinthu kucholo. Koma kuti tafuta atsogoleri anayamba apita msika wa Lilongwejo okafunsa zinthu mmene zikuchitikira pa. Sanafikepo mulu waponya sakuziwa amangomva kuti zinthu zadula imangovomereza kuti kwacha ya Malawi igwe koma pa msika wa Lilongwe choni yawo yomwe itu sanafike mulo pang'ono. Muone kuti kodi ndatsogoleri yani. Inu mwati muyimbira ku? Ina bwana ndikuyimbira kunoko ku Lilongwe kwansiriza. Ine ndimaona ngati kumene ndiye mwina zili bwinotu. Bwana pano anthu agonera mango. Ku Lilongwe? Ili Lilongweso imene ja bwana. Panoka ngati munthu wa ku Lilongwe akumwera tili mango. Pamene nthawi yambuyo mubuleti analika patandira bwana. Chimene ndikumbukire mwina mkazi wakale kuti tikozaso kumkwatira kumbwerera. Ndi chimenecho zinthu zinali zochipa. Sono yankazi wakale ndiye itiso. Yankazi wakale ukamba unena kuti idati vote ibwere. Tikoza kukumbukira mkazi wakale amene tinamusiya. Amene ali apita mutali. Fuka apita mutali nthawi yawo yomwe iwo anali kutsogolera dziko lino. Zinthu sizinafike pamene pa. Like nthawi imene iwo achasu amatsogolera dziko lino Okha osati alliance. Mandimvesa bane. Apita mutali anali doyo kuti taike pasikelo. Ndi watamiriza ayi koma kunena mwachilungamo. Fuka zinthu zimene zikukanika anthu 5 munthu mmodzi amazikanika. Mandimvesa bwana. Kwanta kumpoto pakana kumwera pakana kulilongwe kokuno tanena kaya kuti kunoko inali Lilongwe yakale pano mazi afika mukhosi si Lilongwe pali kwa Lilongwe yo anthu akugonera mango imene ndi Lilongwe yakale ngati mwina ena amene akhoza kunena kuti mwina inu ndi a DPP mukankhira DPP amungayankhebwa abana ine ndinavotera chipani cha MCB. Munavotera cha? Chipani cha MCB ineyo kunena machongo ine ndi wa MCB. Okay. Ine voti yanga nabonya kwa atsogoleri athu atosala yathu kunena machunga mmoba mulungu. Koma ngati zinthu sizikuenda bwino siningaopewa pang'ono. Ndinena zinthu zimene Amalawi
ndikwaona akuvutika anthu akumuzi makamaka kwa nthawi yopota atu munthu amenyimisa khuluza yake kupita kumuzi uko kukapereka soko koma pano zikukanika maimpi ambiri athawira kuno kulilongo tapezekaso kudera kwawo ayi akapita ku parliament kuchaso sayankhula za nzeru amayankhula iwo ndi achaka zakuti apindule andipesa maphungutu amakhala ndi nzeru nthawi yoti afuna avoteredwe kwenza misangasiye anthu awo kudera azithawira kulilongo kulilongo akuchita kodza nde munthu akamwalira amamugulira bokosi la 500,000 komatu munthuyo wamwalira ndi njala koma zoti amuthandize munthuyo asanamwalire ndi njala azimakanisa andimve kulati munthu akamwalira oyo alibe bokosi lodzula amakafikabe kwa mbuye ola ngati amachita zabwino pansi pano ndi mulunguyo zoti zimatengera kuti munthu yagulire bokosi lodzula la 500 ayi ndiye mwati masankho apitawa mudavotera boma lomweli ine moka mulunga bwana ine ndi wa chipani cha MCP okay ndipo ndimawakondanso kwambiri koma ngati zinthu zili bwino mdziko muno sindingaope kuyankhula ane kuti lilongo inali kale timine ngati mzimba lilongo ingati ja mzimba kunzimba kumachitika ja kuli ngati mwina ku town ya kumize ili ngati capital ya Malawi ya so 2025 itafika mudzachita monga mene mwanachitira kapena mwasinthathabwa ina bwana ine zasinthathabwa mudzasinthathabwa nzaona kuti poti pa ground ipo akuthamanga kumbali ya uzanzi za nzeru ndani chabwino timine pamenepo dzina lija zina andi Martin Linyama bwana ninambira kuno kulilongo konkuno chabwino ndikuthokozeni kwambiri amati mwatilemekeza kwambiri and thank you very much for joining us madzulo ano nese ndathokoza kwambiri kwa cholumikizana madzulo ano bwana iyayi kodi dziko ndi wanthutu mthengo mmambala wawa zimataswera kainu mwaswera bwa taswera bwino tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano achiwawo Mateyu kwa wimbe kwa nduwa tiyankhuleni Amateyu kusuka sungu kumene nkukasungu tukuno kwachetu kuna kwa wimbe kuno chabwino tiyankhuleni achiwawo nkhani ndaimva likhale phunziro lazitsogolera atu ndikudezi chifukwa chachani nkhani nkunena kuti anthu tukulephera kutuluka chifukwa cha malonjezo na madalonjeza anthu komalera chikhulupiriro koma matsovaliro nkupeza kuti zimene adapaloteza si zimene zikuchitika ndi masankho apadera akamachitika nkona anthu sakutuluka akhale pasi aone afufuze tokoti mavuto amene ku 2025 kuti kudzakhala za mtundu wanji chifukwa kunchinji tikudziweni dzina mfumu Angomano dzina lanu ndani bwana Angomano tiyankhuleni kumchinji bwana zimene zikuchitika siri kudziwika kuti olo akuti bwana nzoti ya politics akuita ya Okha kumayendedwe ndimafuna kuti musamvereza pa wireless kuti ngoyankhulana pa phone ipa dzikongwa chifukwa iyo ikuchita delay ndaona mumvetseranso pa wireless ipa chabwino bwana yankhulani mwati bwanji mfumu nonena kuti yes ivi akuti bwana za politics goma lilakanika kale monga bwana jamina alagulira kuti aukanika Total Alliance yes Total Alliance ukanika koma munthu mmodzi amakwanisa uyende saboko nde akanangosiya mene ananenera kuti zikanika ndicheudindo mwanipa ndikukumvani ananena kuti zikakanika ine boma ndiya ndedzakanika zakanika muonera njani kukanika kwa kukanika muli mavuto mudzi muli mavuto zeti moti ablayani mukumamva kuti akumakulangulani anthu mukanakhala kuti mukuyenda midzi inu mukanatsimikira
tsopano mati muimbira kunchisi Mchinji. kunchinji kumeneko si ndiye ujeni kongeresi moto kumeneko Kuno kongeresi ni moto. Kuma palibe dimeji kukitika ulakongeresi kwa kulina. Wa MPP wa kulina. Nditu. Ndathokoza. Odi yena anathandiza makampeni odi akulira nango atayira. Msatero. Ndathokoza. Izinthu zizavuta. Kuvuta kwake nkodere. Anthu awadi analonjeza zambiri. Chito 1 million jobs. Tsopano amfumu 4,000 chakuti. amfumu. Hello? Ndimanena kuti funso limene tikufunsani nkuti anthu sakutuluka ukavota chifukwa chiyani. Ndikubwera konko. Mubwera kumweko ere. Acha tiyeni. Ndi anthuwo chifukwa chakuona kuti zonse zija zalonjezedwa pambuyo pake sizisakuziona. Ndiye panopo anthu angoganiza kuti izizi ingozisiya. Ngati zili choncho enawo mwina Mphwayi 2025 minutes zatake. Koma panopo ndiye zimene zinde ayi. Anthu angotaya nazo nthawi. Ndifa Brian. Inuyo mulankhula chonchi chifukwa chiyani amfumu? Ine ndikulankhula choncho. Kumizi kuno anthu tikuvutika kwambiri. Woti zimene akunena anthu kasunguko, zimene amanena kwa nsiriza kuja, ndi ziko lonse zikuchitika ziko lonse. Ndiyo olo anthu sangakhulupirire kunena kuti olo andanena kuti chikonza kati zakonza palibe pamene angayambire kukonza pa nthawi inoyo. Muda aponya bwanji voti masankho apitawa? Voti masankho apitawo tinaponya bwino. Fukwa ineyo nakakamira kuti kusintha kumene akulirira anthuko. Sikukhala kopindulira dziko la Malawi. Ndiye tinali tikulangiza anthu ambiri kunena kuti tiyeni tikakamire kaye chimene chili apachi. Ngati kuli kukonza anthu akanangokonza zolakwikazo. Osatiso kutengaso zolakwika zina ndikuonjezera pamwamba pa zolakwika zinzache. Munkayembekezera chiyani chimene muonera kuti sizikuyenda mumayembekezera zotani amfumu kusalimako? Timayembekezera fetereza ochipa mtengo. Kuti anthu tilime tikolole titamafe ndi njala. Ana athu aphunzira angokhala mmakomomu, madigiri, madiploma, macertificate akuolera mmasutikesi. Timayembekezera kuti mwa ntchito 1 million zija ena athu apeza mwayi. Koma zonsezo palibe mfumu. Ndithu. Tikuyamikeni kusalima kuti nanunso mudatimbira madzulo ano. Zikomo kwambiri Brian. Mwanga timwankhula kunena kuti kodi anthu akhala bwanji osavota kapesa kukhala ndi chidwi chosavota. Kaniyo ikutero choncho. Ndene ndime pakuno kwambiri polingalira kunena kuti akatungwe nkukankhana. Ngati katungwe musaukankhana kuita kumukankha unasa mukankha ndekuti anthu ayamakhandi kuti ase abatu usiku ndikankha mazotatu mozi yamasika. Ndeno anthu sakuonesa chidwi chifukwa chonena kuti pa zinthu zomwe zimankhulidwa. Zikutha kuzoona. Dempovuta kuti anthu achaso azipitiriza kukavota. Ifaye mukuona anthu sakhala ndi chidwi chakuvotacho. Ndiye akuima voting. Kati bwino sakavota panga tizichitika kaya zoyipa kandi zabwino chamamva kupweteka azingomva kukoma mmene ali pa kusakhala ni nkhawa zawo. Koma saona kavota akapezeke kuti zinthu ziliya sakuzona. Ndiye chifukwa mukuona anthu kuti muno ndime osavotapo pamenepo pasagwaye chitira ubwino. Popo siyana ndikuza kuti avote atamazione zinthu. Ndiye tonse tikanyanyala zikhala basi tikatsogoleri oyipa mmipando. Ali pamenepo ndamuziwa kuti Brian Mphwayi nenda kuti mufusira adatsinza njira. Mawoti cha? Amanena kuti ndimufusira adatsinza njira. Ndimufusira
mufusira adasintha njira ndimufusira adasintha njira anu blind banda kutanthauza kuti chani iya inde mapabwino pamene kwine kwasingafuna kuti ike mutu umene usali koma ndasankha mutu umene mwawubweresa inu yonga da blind banda ndikufuna kuti ndaye mapabwino kwambiri ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri amfumu athu amagibize nthawi zonse mukapeza mpata mmatiimbira mwatilemekezanso madzulo anu mutipekera ine nditikira ndodo ndali mukana maso blind banda bwino mkanjo ndidzakuvekani ndine ndidzakumvekani ndine nanso mukana mabwino thank you very much indeed longa kuno kumachinjiri akalonga tiyankhuleni kumachinjiri pana pandatu ine ndikumaona ngati umavotazi zikumatidesa amfumu ine andilankhulira bwino kuti ndimfusira anasintha njira apapa tisintha njira atitu ndimfusira adasintha njira apapa tikuyenera kusintha njira basi atifusira kwakwana okay ndimafuna ndimvetsetse kuti what has gone wrong cheni chimene nkutheka kuti mwina kuntundako akutimvera machimo awo ndi ati anthu amenewo bwana nankhati kawapoteramo tikuwayika pabwinopo ncholinga chokuti nafenso atithandize koma palibepo chimene tikuona kuti akutithandizatu ndiye ife tizikhala ongo wakweza anthu basi ife kumayendawa basi tisoona bwana ndimineso komwepo ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chotiimbira madzulo ano